У Іванаўскім раённым цэнтры культуры і народных традыцый у гэты вечар асабліва шматлюдна. Жыхары горада, шматлікія госці з'ехаліся сюды не проста на канцэрт, таму што ён частка добрай справы ў падтрымку цяжкахворай 15-гадовай Дар'і Стасевіч. Я пришла на нашу благотворительную акцию, которая проводится у нас в Иваново, чтобы поддержать девочку, чтобы у нее было много здоровья, много радости и чтобы она знала, что мы все-таки есть. Я очень рада посетить этот концерт, так как сама мама я троих детей, поэтому для меня очень не чуждо чужое горе. Это может случиться в каждой семье, и я очень рада, что у нас отзывчивые, добрые люди и помогают другим людям и семьям. У сям'і Стасевіч ужо 10 гадоў змагаюцца з цяжкай хваробай 15-гадовай Дар'і. У пяцігадовым узросце дзяўчынка стала страчваць асноўныя функцыі арганізма. 18 ноября 2016 года ей стало очень плохо. Она стала терять вес. Нам в август, 3 августа поставили гастростому. Питаемся мы через желудок. Ну и как бы на данный момент нам она очень худенькая, она, ну, ей очень-очень плохо. Для таго, каб Даша магла жыць далей, неабходны апарат для выдалення макроты, а таксама шматлікія дадатковыя для працэдур рэчы. Кошт апарата больш за 1000 беларускіх рублёў. У бацькоў Дар'і такіх грошай няма. На уровне области было принято решение, что все волонтеры «Доброго сердца», которые есть в республике, проводят ряд мероприятий. И вот именно средства, которые в области у нас поступят, будут аккумулироваться на помощь Дарье. То есть девушке сегодня нужна помощь. Пускай она там небольшая, но все равно эта поддержка поступит наших волонтеров. Мы тем самым покажем, что молодежь сегодня готова быть неравнодушной. Да добрай справы далучыліся не толькі валанцёры, але і артысты беларускай эстрады, тэлевядучыя. Вольга Плотнікава, Яўген Булка, Аляксандра Няхай і Ангеліна Піпер, гурты «Цвет алоэ», «Лас-Вегас», «Провокация». Главное для каждого артиста сейчас, во время участия в таких концертах, это понятие, что вот это твоя ответственность. Твоя ответственность собирать зал. Если у тебя назначение привлекать публику, развлекать публику, то сделай это так, чтобы кто-то по-настоящему мог тебе сказать спасибо. Адгукнуліся ў гэты дзень і самі іванаўцы. Кожны сваёй прысутнасцю ў зале ўжо ўнёс лепту ў дапамогу зямлячцы, а значыць, зрабіў свет крышачку лепшым. Марыя Кобец, Людміла Салзна, Аляксандр Дзьячэнка, тэлерадыёкампанія «Брэст».